الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وقدوة العاملين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. Pẽgd fãa yel sõmba ne Wẽnde Wẽnnaam n tog ne pẽgre bãmb la bõn-naandsã fãa gill goonda. Tõnd kota pʋʋsg la tɩlgre n kõt d zug soaba la nabiyaam kãsenga Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, yẽ ne zak rãmba la a sahabse la tabi'un dãmba la ned woo ned sẽn na n boola boolga n na n dɩka vũunã la a no-kãrema n tog n tãag tʋʋmã yaood daar sẽn yaa alkiyama. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna maand d fãa gil segl sõngo, Wẽnna yaafd fãa zũnuuba, Wẽnna reegd fãa tuubgu, Wẽnna maneg d dĩinã sẽn yaa tõnd yella yẽgrã n kõdo, Wẽnna yols dũni wã me n kõdo n leb n yaa tõnd vɩɩmã zĩiga, Wẽnna yols alkiyama me n kõdo n yaa tõnd lebeng zĩiga. Wẽnna kɩt tɩ vɩɩmã wakat fãa d be neer paasg la yel-sõma tʋʋm pʋga, tɩ d sẽn na n bas dũni raare yaa d sẽn na n pems n yi yaamse la dũni zarb kõbg toor-toore. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana laafɩ n kõdo, Wẽnna zẽk musiiba n zãagd zamaana fãa gilli, tɩ d pʋʋsda Wẽnnaam barka. Wẽnnaam le yʋlsame d paama taab rũndã zaabrã sẽn yaa la-musa zaabre n zemsdẽ wala d yeba kiuugã rasem a wɛy yʋʋm 343 n yi nabiyaamã alayhi salatu wasalam higira wã. D zemsdame wala fevrier wa kiuugã rasem piiga n yaa yʋʋm 314 sẽn yaa gɛl yʋʋma, tɩ d paama taaba pĩis n ka n na n kell n tong Imam Bukhari sahiha korengo, tɩ d pʋʋsda kelgdbã fãa gill sẽn be ka la sẽn be kɛɛngã n pʋgd tõndo. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc nundo d na n paas wala zĩnnugu 93 Imam Bukhari majalisa pʋga, tɩ d ket n be kitabul jihadi wa siyari, yaa gaf ning sẽn kõt vẽenem ne jihaada zabr dĩinã zakẽ buud ning sẽn bee pʋgẽ la rẽenem zãma sõnga bãmb me histoara la b kʋdemda n yẽ me naaga dĩinã yɛlã pʋga. Tɩ kitabul jihadi wa siyari d na yike baab sẽn paasd 94. Rẽ gɩd Imam Bukhari yeelame Wẽnnaam yʋlsg bee yĩnga tɩ rignoor sẽn na n paas 94, babul khuruji ba'da dhuhri. Yelg-noorã yaa sẽn na n kõ vẽenem tɩ sakdame tɩ lislaam tõe n yi n kẽng zabre maa yi n tog sore zafar pʋʋsg loogr poore sã tɩ wʋsgã fãa gill miime tɩ zɩɩlem dãmb sã n na n tog sore b sãta yibe w pĩnd n loog maa tɩ sãnda bas n yi zaabre la wʋsgã fãa yaa yibeoogã la b yita la bãmb dɩkame tɩ wala wĩnto sʋka fo sã n yi voyage fo yella pa na n manege fo leb n pa na n tame ye tɩ wa a yiibã ya wa zu-lees sẽn bee pʋgẽ tɩ wa zɩɩlem loɛɛme n bee pʋgẽ yaa rẽ n kɩt Bukhari wa ne baaba yetɩ باب الخروج بعد الظهر tɩ baab sẽn wilgd tɩ sakdame lislaam tõe n yi n kẽnga zabre maa yi n tog sore tɩ b yetɩ yaa bõe wĩneg sẽn wat n bɩ loogr poor sẽn yaa wala zafare hadith n basd 321 la 51. Bukhari yeelame Wẽnnaam yʋlsg bɩ a yĩnga: قال حدثنا سليمان بن حرب t'a yeele sõsa ne tõndo hadith ra Suleiman ya Harb biiga. قال حدثنا حماد بن زيد سليمان me yeelame sõsa ne tõnd sõsg sẽn tabende hadith ra Hammad ya Zaid biiga عن أيوب تريغ يلي حديث مرا أيوب السختياني نيني عن أبي قلابة تريغ يلي قلابة سام نيني تيور عبد الله بن زيد الجرمي عن أنس رضي الله عنه تريغ يلي صحابة أنس بن مالك نيني ونم يرد بينينا أن النبي صلى الله عليه وسلم أنس لم تبدأ نبياما ونم بوسغ لا تلغ بينينا صلى بالمدينة الظهر أربعة تنبي يام بوس مدينة بوغوا زفرا ركارا ناس تدار يمر نبي عليه الصلاة والسلام أبوسا زفر مدينة بوغوا ركارا ناس والعصر بذي الحليفة ركعتين يولن تولن ينان كان فياز لا هوان تغنتا ذو الحليفة تيمي لا ميقات أهل المدينة المدينة دم هندي كده هجيم دني عمرة نية وزينينغا أنسين لبيك أهم بوه زفرة مدينة بوغا إن يرغن تبي زفرة بورا تبيتي والعصر أبوها لا سرى بذي الحليفة زينينغ بونتي ذو الحليفة ركعتين ركعة يبزنتان لهم بوسا بل تبا مسكين سطاك ويو وسمعتهم ما معنى سمانا بيامن صحابسا يصرخون تبياهن سنكدو كويس نبوري بهما نهيجين ني عمروا جميعا أفاجل دونك لجم تمان لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. دونك بزيك دا كويسا تيا هيجين دني عمرة ولبيك لبس من وتو حديث يلا وتو لا يورهم بي بوين حديث يا هم ولغدي جواز الخروج للسفر تجارة أو حربا بعد الظهر. دونك ساكدام الإسلام توين يمن توصوري زمت يمن سوتوا كيا هنان تون تولمبو حلالا أي يمن يوا زبر هي جهاد هي دين زبر ساكدام توين يزافر كورن توصوري ومن نمتنتم عليه الصلاة والسلام أنتم تتوكانوا متدهن فهم سما حديث رمن لوغي لغمن دلوغي تبيت نبي عليه الصلاة والسلام يلمي بورك لأمتي في بكورها تبني البركة كمان بورن دمبا تلبي صدقة بوغا حديث كان أصحاب السنن يس حديث لابن حبان من غلم دنيا متي حديث سوي مهم بتيجي انتنين بيسي ولي حديث سويا منغا دونك حديث كان بريد لهلامبا تبهانا يسوتاكا بيبيو بيندا جبالا يبيو بو أبنينغا يلا فانجل بركة ينبني تي يا هون ولي دي أدم بي سان موسن يكي أينغا ينسام ألي فاسامي نكينا لا توما لا رمبو فانجل يارين كي تبونون لهم سانتر وسوتاكا أي ولا يبيو تي يا بونين هي سما لا بايتي با سomte بايتي gidgame tɩ fo ra wa tʋg n yi wala wĩnga sãn paam zẽk wala zafar poorẽ. Maan lansar poore, maan magrib poore bɩ yʋngo, pa yet tɩ sora tolg n gɩdgem ye, pa yet tɩ sora gɩdgem ye. Yaa rẽ n ket tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam, nabiyaam menga tʋga sore a leb n yiime la ya zafar poor la sẽn zomba wa hadithu Anas sẽn wa kaane t'a maana nia n na n tʋg sora pʋʋsa zafara Madin pʋgẽ naase n yaool n yi so-toaka n wẽneg n yẽrg n ta Zulhulayfa n yã Madin noorẽ n kell n na n pʋʋs beene lansara rakaara yiibu. Haditha yaa sẽn ket n wilgdẽ tɩ fo ma so-kẽnda yɩl tɩ fo wa tʋg n dɩk wala voyageur bʋd dĩinã zakẽ wala pʋʋsgã koeegre maab sẽn lub non-loeera fo rɩl n doglga wa sã Ramadan wakat yakunu ba'da al-intilaqi wal mughadara, ya fo sẽn wat n ma n buuge la fo sẽn wat n yẽrg n bas tẽngã roto wakat kãnga wa shuru'i fi safar, fo yaool n kẽ sõs meng so-toakã pʋga la fo tõe n dɩk wala bõe ned sẽn togd sor bʋʋdo. Donc wilgdame b sã n yet tɩ so-toaka fo tõe n kʋɩɩga pʋʋsga, fo pa na n yik bal n sebs duko n yik n ta wala ISSAF gaarẽ wã bɩ ya TSR gaarẽ wã bɩ ya aéroport wã n zoe n kell n sɩng pʋʋsga koeegre la bal fo na keta tẽngã pʋgã wa. Donc fo ka tõe n kõ noorame ye, fo na kell n loee noorã n dɩk nia wã n loe sã Ramadan. Fo sãn leb n ta gaarẽ wã, fo ket n bee no-loeerã pʋga sɩlgã sã n wa yike maa wakat ninga mobila sã n yẽrg n paam n yi tẽnga tɩ yãmb bãng t'a yiime n kẽed weoogã mosã, fo yiide f koomã n yaoole n kell n kao ne wala bõe ning sari wʋsẽ galge. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ l'islam wa tʋg n dɩke wala voyageur bʋʋdo yaa fo menga sẽn paam n buuge la fo leb n kẽ so-toakã pʋga n yẽrg n bas sẽnga. Rẽ n kɩt tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam koeegrã koeegame la ya Zulhulayfa pa yɩ Madin pʋgẽ wã ye. Naam, hadith ya ratame tɩ nek taab n wilgi tõnd ka nebã wʋsg minimum tɩ b sã n na n tʋg n pʋʋs wala koore mikdame tɩ yaa yibeoogo la nebã kẽnd n pʋʋsd wala koore ba wĩnigã sãn bɩɩsa bɩ tɩ koor pa la tõe n pʋʋs tɩ wĩnigã biim yãmb bane tɩ sãn ba leb n ta beoogo tɩ yõ fãa yaa yɛl sẽn dat tɩ d nek taabã pʋgẽ. Lislaongã pa yãk pʋʋsgo wala koor pʋʋsg wakate zem tɩ yaa bõe, zem tɩ yaa yibeoogo, zem tɩ yaa wũntoogo, zem tɩ yaa zaabre, zem tɩ yaa yʋngo, a fãa gilli shari wa kõosre la nebã wʋsg mosã b tuubame n kẽ lislaoongã wã la b get n tar zɩɩlmã loeese tɩ wã yaa bõe ning sẽn pa malgd diinã ye, a pa malgd yãmba diinã ye. Yaa wa sãnda sẽn gade tɩ koor pa tõe n pʋʋs wa sibri maan zẽng sẽn pa rẽ yãgs rãmbdãmb n lagem n za wa b fãa yaa wa sẽn yeela ned sãn kõ sed ne Wẽnde rallame t'a zãaga meng ne zɩɩlem loɛɛg gilli fo sɩd kũunã yaoolem tɩd la manege Wẽnnaam nengẽ, Wẽnnaam manegd sɩkũunã n kõdo. Donc hadith Bukhari waame n na n wilg bala tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a yii so-toaka la mikame tɩ yaa zafar poore. Donc l'islam me tõe n yii so-toaka, a tõe n yiime so-toaka. Naam, baab sẽn na n paase 15, Bukhari yeelame babu lkhuruji akhir alshahri, yaa rig noor sẽn na n wilgi tɩ sakdame tɩ l'islam yi n kẽng so-toaka tɩ b yetɩ wala kiuugã baasgo kilike wa kilik me yi tɩ voyage tɩ d mi tɩ tõnd zamaana ka neb nins sẽn nong n kẽnd b soɛya b tara rasem dãmba la kitu bãmb sẽn pa kẽndã pʋgẽ ye wala safara kiu zãm be ne bɩraaga fa yãmb tɩ wʋsg fãa yõbgda b noe n bas so-toak la voyage tɩ bala kiuugã pa sõma ye tɩ sã n na leb n kẽ kiuugã pʋgme kiu 17 la kiuugã rẽenemã n kẽngã rasem 14 sɛk bɩ 15 la bãmb tõe n bob sore kiuugã sã wa zẽk n na n ta a rasem sabla moasã wakat kãnga a yãmb yeetame tɩ sãn deng fãa ayo voyage pa na n dʋk bãane na n paama musiba fo sẽn dabda yella me ka na n maneg ye yõ fãa yaa bõe ning sẽn yaa zɩɩlem yell. Rẽ gɩd Bukhari yeele babu lkhuruji akhir alshahri wãnd yaa rig noor sẽn wilgdi tɩ sakdame tɩ l'islam yi so-toaka kilik wakat wa maana kiuugã yaoolmã l'islam yiisa so-toaka la zɩɩlem dãmb yẽ pa yit ye. Fo sãn get me zɩɩlem wa na zɩɩlem dãmb fo tõeme n da yi ye la fo sã lislaama n tik nabiyaamã alayhi salatu wassalam fo tõe n yi so-toaka baa tɩ yaa kiuugã baasg maa kilik wakat. Naam, وقال كريب، كريب هي ابن عباس يمتبه بركندي أيلمه عن ابن عباس رضي الله عنهما غير عبد الله يا عباس بيغا وانا من يرد بيبا. انطلق النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة. ابن عباس لم نبيام عليه الصلاة والسلام بوجه لما نبيام يرغم ني مدينة بوغوا ان تغلن كان مكة نان تغمان هيجيمدا تبيت لخمس بقينا من ذي القعدة. أليت ذي القعدة وكيوغا كتره من نبتكي ذي القعدة وكيوغا كتره من نبتكي كي نون يكيليك وقتو يكيليك وقت يوليك وقت لا نبي عليه الصلاة والسلام هناين نانجن مكة تبيت وين انطلق النبي صلى الله عليه وسلم. نبي ما ينغم لا بوجي وين بوصلات الربايين من المدينة. هي مدينة بوغوا لخمس تيوندنو بقينا هندكله من ذي القعدة. ذي القعدة وكيو تكيو كي donc يكيو إما تيارا هم بيسلا نوها تكيو ها يا أم بيرا هم بيستا ما يرى هم بيسلا ناسا تكيو هم كيرا هم بيسلا وي. النبي عليه الصلاة والسلام ينغى وقدم مكة. لا وانسج مكة لأربع ليال يند الناس فوري خلونا من ذي الحجة. ذي الحجة يند الناس خندور ينبني دونغ يمه انتكت يند نو ذو القعدة وكي. وكي مكة تيا ذو الحجة وهنا لوري يند الناس دونغ ولي تيا رسمة وي. رسمة وي. النبي عليه الصلاة والسلام هم فانا ويوا. كيلو كوبونو رسمة وي كنا. تهانجسي سيري كن مينغا لا وين نام يرسون كوبا. وإلا نور وسو كن دم تهان كن يغدم. ما نرهم تيلا ييو. فانا فانا مكة كن مدينة. ما مدينة ومكة إرهم تيلا ييو. لا وسو فان كن لا قوا نبيان كن لبي عليه الصلاة والسلام رسمة وي. ينبني تواني فايا بني وين نام يرسي أنكو بامبا. نعم حديث نمبر تسيبو لقد وصل به نلاي بخاري قال حدثنا عبد الله بن مسلمة. تيل سنسن تندو عبد الله هي مسلمة بي الإمام القعنبي عن مالك. رجل الإمام مالك بن عامر الأصبحي إمام دار الهجرة عن يحيى بن سعيد. تريغ يحيى يا سعيد بي الإمام الأنصاري عن عمرة بنت عبد الرحمن. رجل عمرة يا بان باك صبا يا عبد الرحمن بن عوف بفولا أنها سمعت عائشة رضي الله عنها تقول عمرتي لما تيندو أمنا عائشة وإن من يرد بيننا تيتنا خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. تنيي ما لغم وين نمتنتوما وين بوصلات الربيين لخمس ليال يندنو بقينا هندكته من ذي القعدة. ذي القعدة وكيوبا يا حديث اللغة ديتاي. دونك باغي لما رضي الله عنها وارضاها أمنا عائشة تتني من لغم وين نمتنتوما عليه الصلاة والسلام. نتولن نانكن مكة تياز القعدة وكيوهن كله يندنو ولا نرى لا توندا بانيا توندا باتيد تتولن تولن دبل مكة يا بومبوتو إلا الحج. لالم تولن تكا وين نمدوغا لالم تولن تكا وين نمدوغا بيجنتي ما يا حج الإفراد. لا إفراد لو صفا رمي بام دا كامليك عمرة نهيجيم ناتابا سوتوكيني تيتي فلما دنونا من مكة وقد نتنهم وانقلوا مكة وماما أمرنا رسول الله صلى الله أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. لو أن أمتنتم من أنسغل وين وصلات الربيين من لم يكن معه هدي. كندو ندهن كپا من دا بيغا هديرونغا بل بنده هجيم دي فسان دابدا رمزلا ترون كاب رمزلا كاو ما كان كو فملا لا يري ما فكele ke furuni fo ngubo poa en yakam poa tubra ni ngwiri ma ning wala tongo ma ning ne de korore nguli den te ya ya wendam do rumsi wala al hadiya wala al qalaida non ya rumbamba don rumbam masa nyel fa handa wad higimdu ne fana za harungo wako balum so fara katwen pa maki la nibmi sanda murgoda me onwa la brikniya te wa hanta mak te wennam yolse bam me ngana ndabe. Nan da beene n kell n kʋka higimde rũngã kooba tɩ b yet tɩ bõe فلما دنونا من مكة. Tõnd sẽn wa n kolg Mak kõomã moasã, أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, la Wẽnnaam tẽn tʋʋmã sagre Wẽnd pʋʋsg la a telg bɩ a yĩnga, من لم يكن معه هدي, tɩ ned woo ned sẽn da yɩ n pa paam tɩ lagma n yaa hadiya wã rũngã sẽn da zãad yir n wat n ye n maan yẽ n dat n tɩ ra Maka, إذا طاف بالبيت, bãmba rãmb sã wa tog n gil roogã n maan tawaafã noorã yopoeensã, وسعى بين الصفا والمروة, la leb n na n zoe Safa la Marwa tãmsã yiibã sʋka higiimd zoɛɛgã, أن يحل, ned fãa tɩ yɩɩga futa n yãka ihrama n deglge la a rɩka fu-zaala n ning tɩ lislaambã me yaoonda ka mi bɩ sahaabsã ra ka mi yel-kãnga ye. Bãmb sẽn da mi bala حج الإفراد ya bõe لأن أنواع النسك ثلاثة, higiimd modɛl la yaa tã: إما الإفراد وإما التمتع وإما القران. Donc ifrada, fo yii ka n nabd Maka tɩ higiim ye umra pa naagd fo tʋʋmda ye. A yiib n soaba ya qirana, yẽnda ya higiim ne umra n naag taaba. La fo sẽn na n taa n dat n dɩk higiim ne umra tɩ wakata lebga koɛɛga, fo rɩk b yiibã yi a nia n naag taaba. Fo sãn tog n sa umra wa, fo pa yãkd fuugo ye, fo kɛd n paa ihrama fuug pʋga n na n gu يوم التروية n na n sãag wala Mina. Tɩ sãn mikame tɩ yaa tamattua, wʋm noogã soaba, yẽ la fo sẽn na n tog n maan umra wa, n yaool n sa umra wa tʋʋma, n bʋʋgs zobda, n yaool n ma fo boond yẽesã yẽ pʋr mosã tɩ fo yãk ihrama teedo n dɩk fu-zaala n ning. Fo pag sã n be be, fo ket n tõe n sooda janaaba la yiibã rãmba tõe ye n tog n tã يوم التروية kiuugã rasmã nii, fo yaool n lebg moasã n yaool n leb n dɩk nia higiimd nia Maka yã bãne. Donc a tãabã la woto yaa rẽ n ket mosã sahaabsã sẽn da mi yaa rẽenem soaba حج الإفراد yaa yẽnda la b ra mi. La sẽn mik tɩ bãmb taame tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام yeele ned ning sẽn pa zãag rũng n wa la a ra rɩka nia wã ba tɩɩmã nia wã, a sãn zẽ Safa la Marwa n maan tawaafã n sa, أن يحل, a yãka ihrama fut n dʋʋge la a ninge fu-zaala. A sãn tar pagã tõe n soa janaaba n gũud kiuugã rasmã nii n lebg n dɩk higiimde nia wã. قالت عائشة, أمنا عائشة yeelame, Wẽnnaam yɛl tɩ bɩ a yĩnga, فدخل علينا يوم النحر, b kẽe tõnd nengẽ, b kẽe tõnd pagba nengẽ rũmsã kʋʋb raar sẽn ya kibs حج الأكبر higiim kãsenga raara wã, بلحم بقر, b talla naaf nemdo n wa kẽ tõnd ninga tɩ tõnd pagba rɩɩg n wã be. فقلت ما هذا, mam wẽneg n yel ned ning sẽn waad nenda yaa bõe la wã fo sẽn zãada yaa bõe? فقال, t'a yeele, نحر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أزواجه, tɩ yaa nabiyaam n kõse la a kell n kʋ a pagba yʋr yĩnga, nabiyaam kʋ pagba yʋr yĩnga. Rẽ gɩda tɩ wa kõ yãmb nemda tɩ yãmb me reeg n sõng y menga. قال يحيى, يحيى بن سعيد الأنصاري yeelame, فذكرت هذا الحديث, mam tẽega hadith kãngã n togs yaa, للقاسم بن محمد, a Qasim ya Muhammad ya Abu Bakar yagenga, فقال, t'a yeele, أتتك والله بالحديث على وجهه, hakik ne Wẽnde a Amra tɩ togs fo yãmb gomda a kell n waa ne nenga gilli, a pa paase, a pa bʋʋge. Tõnd me wʋma la Aisha nengẽ wotone yãmb ne. Donc haditha nafa sẽn bee pʋgẽ yaa bõe waya koɛɛga haditha Bukhari waa ne n na n wilg tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام sẽn na n yi n kẽng higiimda حجة الوداع, nabiyaam yiime tɩ yaa Zulqaada wa kiuug sẽn ket rasmã nu bɩ yʋnda nu t'a ki n kẽ Maka tɩ yaa Zulhijja wa rasmã naase tɩ wã yaa sẽn wilgdi tɩ bõe جواز الخروج للسفر في أول الشهر وأوسطه وآخره. Donc l'islam tõe n yɩ so-toaka, l'islam tõe n yɩ so-toaka ya kiuugã rẽenemã fo yitame, ya kiuugã tẽn sʋka a rasem peelsa fo yitame, leb n ya kiuugã yaoolmã n yaa yʋʋn sabla, l'islam leb n tõe n yɩ so-toaka tɩ yaa yõ yĩng la Bukhari sẽn wa ne wã باب الخروج آخر الشهر. Donc l'islam yita so-toaka baa sãn mikame tɩ yʋnda a lebga sablem, kiuugã pa leb n yit woto, peelmã ka tar pãnga ye. Tɩ wã yaa bũ-ning sẽn le ne ka tõndo أن في ذلك إبطالا للمعتقدات الشركية الجاهلية. Bee nabiyaamã عليه الصلاة والسلام yiibã pʋga kiuugã baasga la a tʋʋmdã pʋga. Yaa sẽn na n sãam zɩɩlem loeese n yaa lagm n tar loeese ne bãmb sẽn gade tɩ ned pa sõmb n voyage wala kiuug baasg ye, kiuugã sã wa bee baasg zu-beedã fãa bee bõe أن النحس في آخر الشهر. Zu-beed la sũ-sãamse a bee kiuugã baasgo yãmb ba ne yaa wa sãnda sẽn gat tɩ safara kiug paa yit so-toaka tɩ wã fãa yaa zɩɩlem wɛla maa sãnda meng gadame tɩ wala kooda sãn pa weke so-toak pa yit ye, sãnda me neng b gada woto tɩ la rab rãmb sãnda neng b gade tɩ wala sãn pa rɩɩzẽ wã n bɩ maa kankambã n mooge voyage pa yit ye, sãnda yetɩ sãn pa wɛda n sɩng rɩɩbɔ ned fãa tara loɛɛg n loe tɩ kɔa. Donc wãnde fãa yaa zɩɩlem loeese yaa rẽ n kɩte nina yetame tɩ yẽ pa na n yi so-toak ye n kilik ye n yaool n na n kẽng laasr kilike. Nina meng sẽn na n sag teed n kuil laasrã kilik la a looda a pa wa ki-pɛɛlga, a pa loogd ki-pɛɛlga. Donc yõ yaa zɩɩlem loɛɛ kɔ fo sãn zĩ dũni voyage koeesa tɩ fo yet tɩ kilik fo ka voyaasde yaool na wa loog laasr kilika yõ yaa bõe ning n pa zems kɔ, yõ yaa bũmb ninga a pa fõg ne dĩinã loɛɛg ye. Naam, yaa rẽ n kɩt tɩ ba sãn gese tarikã pʋga fi ayami almu'tasim billah, almu'tasim billah yaa Harun al-Rashid biiga, khalifatun min khulafai Bani Abbas, dawla al-Abbasiya wa b yeelame tɩ wakat n zĩndi Rum dãmba wilgem tɩ b tog n kẽ bõe lislaamba temsẽ wã b kẽ lislaamba temsẽ tẽng sẽn boond tɩ Ribtara tɩ b kẽ tẽnga n zũnug tẽnga la b sãam tẽnga la b sãam tẽnga arzɛka n kʋ lislaamba rũmsi hal n sãag n tog n ta zĩig sẽn boond tɩ Amuriya ya village a yembre tɩ rʋʋm ned a yembr yã sɩla n koak n ning higaabe n lud menga a sẽn yã pagã sũurã yikem la a na n yaal paga n dat n laga pagã fũug n ning pagã yãnde a sẽn yɩlg higɛɛba tɩ zabr yẽ bala tɩ pagã sũur yiki ne lislaambã pa tõog n na n dok dĩinã yãnde tɩ pagã na n kelem tɩ wa mu'tasima lislaambã naaba mu'tasim bee bõe Iraq tɩ be ka lags lislaam pʋgsa fu-pʋgdo a lislaam bata dɔb sẽn na n gũ lislaam pʋgs rũndã ye a sẽn goma la rʋʋm neda la n yɛɛla fo ka be ka n gomda mu'tasim be zakẽ n gõ ne pagba mi tɩ fo be ka fo sãn ka bãng goama fo na n sãame a sẽn maan woto wa mi tɩ ned n zĩnd beene yẽ rɩka yella n na n tog n taasa mu'tasim t'a be Bagdad la yetɩ pag n pa hal Amuriya n dʋʋ nintam n yetɩ fo sãn ket yaa dĩinã taoor soab zoe Wẽnnaam la roka yãnda n kõ la yetɩ kibara taame Wẽnnaam sakd na n doka yãndame rẽ n kɩta na n yi soda sẽn na n tus soda tus 40 t'a menga yik n na n lɩ taoor n kẽng zabra la yaool n zĩnd tũ n kẽng zabre la b yetɩ ay la yeta n na n yiime bala pagã boola maama pa bool yãmb ye baa nebã gill sãn tʋdg maama Mu'tasim na n yiime bala m na n tika Wẽnde la m na n tɩ roka lislaam koaka yãnde t'a sɩd na n yi la tɩ bag bʋgdbã rag n pida zamaana la sẽn wẽed b bõe biisrã wa man ka taba rãmba bãmb wa yeelame t'a sãn dɩɩm n yi bala kiuugã meng pa sõma ye bala kiuugã menga a ya kilika yɩɩbo reezẽ wã nan ka bɩ ye tõnd yaab rãmb wakat n me zabr sãn dogl wakat kãnga pa baasd ye tõnd pa na n tõog ye rẽ wã yĩnga bas tɩ reezẽ wã ya la wala bõe kankama mooge tɩ d yaool n yi moasã n kẽng n tog n segba tɩ tõnd sẽn wẽ wãdsa n gesa fãa pa rɩt ye la yetɩ yãmb ne wãdsa fãa Wẽnna yõog ya mam mi bala mam na n kẽnga beene donc a sɩd na n yii ne bãmba n na n tog n kẽng bõe Amuriya la sẽn da wa a yõoga tẽngã gill wa hata tõog n yõk rʋʋm neda kɩf ning sẽn da ninge pag yẽnda b yõka lame la a kɩ tɩ b tall pagame n wa t'a yel pagã tɩ maana fõn date tɩ pagã tʋma sẽn data tɩ yet fo mi pagd tɩ m me lame Wẽnnaam sẽd deega doaaga Wẽnnaam doka sũuri yãmba ne donc yaa rẽ n kɩte la sẽn lebg n na n wala Abu Tammam war hʋʋmda shaira t'a na n yiis bayt n na n ta bõe bayt 80 n na n peg lislaambã naaba السيف أصدق أنباء من الكتب في حده الحد بين الجد واللعب wilgem ba tɩ sʋʋba la sɩd wa yãmb zɩ tɩ ãdsa tɩ sʋʋr rɩg yaa sʋʋg noor dɩtẽ tɩ yãmb maanda ãdga tɩ ãdg yaa tɩ ãdga n pa sõma fo sʋʋra sʋʋg n da pa rɩd kae gesd bee ne ãdg yella yãmba ne tɩ yãmb maanda tɩ région wã wa n na n mooga rẽ tɩ rʋʋm dãmb ne tus 40 n be yaad wã tɩ b nenda yaa sẽn be wɛ tɩ rẽnga bãmb yĩse sẽn na n be ne ãdsa ne région wã sẽn na n bɩ bʋg yɩɩde donc yaa rĩng kɩ tɩ lislaambã bãngr pẽga la wʋsgo. Ne sẽn saam zɩɩlem loɛɛgã n da kell lislaambã sãnda nenga. Donc yaa rẽ n kete lislaam wa zĩ rũndã n maan ne tɩ kiuugã pa sõma, maa kiuugã woto yaa woto. Ned fãa zoe Wẽnnaam la d bas zɩɩlem loeesã t'a sãn ket n be nebã nenga, b dĩinã ka tõe n maneg ye. Wẽnnaam yeelame: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Yãmba ne wʋsgã fãa pa kõt sɩd ne Wẽnnaam rat la b ket n bee mag yiibã pʋgã. Yãmba ne tɩ yõome ka manegd dĩin ye. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. Wẽnde tɩ yãmba mumin dãmba ra leb n sak n pʋgẽ seitan so-bugo ye. Fo fãa yɛl sẽn ba sakd wa la fo yãta neb sẽn pʋʋsde yẽ nidg bãng rãmba la b ket n be yel-kãngã pʋga ka tɩ ned tõe n pãba paga t'a pɩka yẽ fũu yʋngo kɩba yaa sẽn wata hal n dat n kõ pagã furi t'a tawhiida tawhiid tɩ neb yɛl yõoda. Yãmba ne ned tõe n fur paga tɩ yɛla pa ne ye t'a kell n kõ pagã furi tɩ pagã sẽn kẽ yẽ nug n tɛka yẽ yɛla pa lebd be ye. Yɛla le poorẽ, est ce que pagã n da tusa t'a kẽng taoor ãn n tõe n tusa t'a kẽng taoor ãn tõe n lebsa yaa fo tʋʋmã bal wa. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك. Wẽnnaam yeelame tɩ sõm sã n yɩ Wẽnd neng n paam fo yaa Wẽnnaam nimbãan-zoeer la yʋl-sõng la wẽng sã bɩ bãag bɩ talem sã paam fo yaa fo zũnuuba tɩ Wẽnnaam yãk n na n lem fo. Donc yãmba dak yaa tuub la kos Wẽnnaam yaafa la da wa tʋg n nik zu-biida n dogl wala biiga maan bõn-zoamdga maa wala kiugo maa wala zamaana maa wala bõn-naaneg sẽn yaa paga wã fãa yaa yɛl sẽn pa sakde tɩ yaa bũmb ninga n yaa lagm n tar vũunã n ket n be lislaambã nengẽ. Naam, donc yõ yaa bũn ning sẽn neka tõndo n dat lislaam fãa gil bãnge tɩ kẽeda yel-kãngã pʋga yaa wa sãnda sẽn kisi sãnda kisame tɩ lislaam da yɩ voyage tɩ pa wala lundi ma wala jeudi ye. Ya sɩd haditha mara lʋʋga ka nindaar n karengã n wilg tɩ Wẽnnaam tẽn tʋma عليه الصلاة والسلام كان يحب الخروج للسفر يوم الخميس. Nabiyaam da nongame t'a sã n yi so-toak fãa bɩ tɩ ya wala la musraare leb n waame a yii so-toak tɩ yaa samidi sẽn yaa sibr daare a leb n yiime sẽn pa yɩra sẽn bãmba ye. Yãmba ne a leb n yɩ arzũm daare. Donc yaa rẽ n kete ned fãa ra wa tʋg n dɩke wala rasem dãmbã n za tɩ tẽne la mus la voyaasda rasmã nu wã n keta voyaasã pa sõma ye. Yõ yaa bũmb ning sẽn pa maneg ye, yaa bũmb ninga a pa zemsde. Naam, donc haditha nafa sẽn be be yaa wʋsgo la wʋsg fãa na n waame wala kitab al-hajj pʋga baab sẽn na n paase wala 23. Bukhari yeelame: باب الخروج في رمضان. Yaa rig noor sẽn na n wilgi tɩ Ramadan kiuugã pʋga fo leb n tõe n yɩ so-toak bala moem sã n na n zẽgr koeese fiq wakaf rãmba n kisg lislaam sẽn na n yã Ramadan kiu la yik n dogn voyage tɩ bala ya wa sẽn yeela fo tõe n põsga Ramadana a farila no-loeera ne menga ya wa lebg fo yeta loɛɛga ya toogo maa wakat ninga fo menga bala n tõog n bao yel-sõma kiuugã pʋga tarawih bebe pʋʋsgo qiyam al-layl alquran korengo sãra maanego zaka la zẽng sẽn pa rẽ fãa t'a wʋsga fãa na põsga fo rẽ n get wʋsg kisge moem sãnda pa wʋsg ye sãnda kisgame fo sẽn na n wa yɩ so-toaka tɩ yaa Ramadan la Bukhari me wat n wilg bala tɩ bãmb me gomame ka pa da dalil ye b gomame dalil ka be ye. Donc باب الخروج في رمضان la baab sẽn wilgdi sakdame tɩ lislaam yɩ so-toaka tɩ yaa ba yaa Ramadan kiu pʋga. Hadith n bas 353. Imam Bukhari yeelame: قال حدثنا علي بن عبد الله. T'a yeele sõsa ne tõndo Ali ya Abdullah biiga الإمام ابن المديني قال حدثنا سفيان. Yẽ me yeelame sõsa ne tõndo Sufyan ya Uyayna biiga قال حدثني الزهري. Tɩ yẽ me yeele sõsa ne maam sõsg sẽn tabende Imam Ibn Shihab الزهري عن عبيد الله تريغ عبيد الله نينه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال ريغ عبد الله يا عباس بيغا وين من يرد بيبيبا أي لم يا خرج النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان. نبي عليه الصلاة والسلام نبي مي سوتاكا تي رمضان فوق نبي عليه الصلاة والسلام أي ما في رمضان فوق فصام نبي حتى بلغ الكديدة أتون تازينهم بونتي كديدة. Yãmb ne fa aftara, aftara la sẽn ka wa noorã. Donc nabiyaamã alayhi salatu wassalam wilgame t'a yiime n na n tog sore la sãn yi wa t'a Ramadan wakat. Donc a kell n loe maan nia n loe Ramadan n loeere a ba kao ye. A sẽn wa n zẽk masã n yi tẽnga t'a zĩig ning sẽn boond tɩ Kadida. Kadida yaa sẽn zems bõe wala kẽnda yiibu fo wa na n kẽne yaa zĩnd vʋʋs leb n kẽne wa wẽmba sẽn yeele tɩ be tɩ aftara wakat kãnga la a sẽn kell n ka wa noorã. Naam, hadith n paasd be. Qala Sufyan, Sufyan ibn Uyayna yeelame yaa qala الزهري, imam الزهري meng yeelame akhbarani Ubaidullah, Ubaidullah n yaa Utba biiga kõ maam kibare, an Ibn Abbas, reere Abdullah ya Abbas nengẽ radiyallahu anhuma, Wẽnnaam yɛls bɩ biiba. Wa saqa alhaditha, isnad kãngã me kell n peega haditha n wa ne fãa gilli. Naam, donc haditha nafa sẽn ket n bee pʋgẽ, hadith kãngã yaa sẽn wilgd bala tɩ sakdame tɩ lislaam tõe n yɩ so-toaka Ramadan kiuug pʋga. Ramadan me d miime t'a yaa farila tɩ Wẽnnaam gʋlsa n dog lislaamba wa sẽn dogl rẽenem dãmb sẽn da looge t'a yaa dĩinã zengrã wʋgo n paasde wala naas n soaba. Donc yaa rẽ n kɩte t'a sã n wa tog n ta yaa tɛla tɩ nebã fãa kɩ ko-yũud pʋga la Ramadaanã wa lebg wajib n zao ne foo wa yeelame tɩ bõe yaa fo menga be yiri fo sã n ned sẽn be soatak weoogo maa fo yaa bãada maa zẽng sẽn bare sẽn yaa parem ning dĩinã sẽn kõ sora fo tõe n ka wa me n geel n wa loeendore ne Wẽnnaam koɛɛgã sẽn yeele: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Tɩ ned sã n yi yãmb pʋgẽ tɩ Ramadaanã sẽn wa n ta wa a yaa bãada a pa keem ye a laafɩ wa pa sɛka ye maa a bee so-kẽnd pʋga a soab kaoodame la a geele n wa le rasem nins yẽ sẽn ka wa n loeendole wãnd yaa yolsgo tɩ Wẽnnaam yols n kõ nabiyaamã alayhi salatu wasalam ne poorẽ dãmba yaa rẽ n kete tɩ yõ yaa sẽn wilgdi lislaam yiso toaka Ramadan kiu pʋgã gɩdgr ka be ida kana safaran mubaha. Sãn mikame tɩ so-kẽndã yɩɩme yaa sor sẽn yaa bõe yaa so voyage ninga wẽn-kɩɩsg sẽn ka bee pʋgẽ ye, wẽn-kɩɩsgo sẽn ka bee pʋgẽ ye, wala tahayyulan an al imsak pa ned sẽn leb n kẽesa menga yam yaal yaal pʋgẽ n na n yɩl n maana wãna n dat n zãaga meng ne Ramadaanã loeese. Nina me beeme n yaa woto, nina me beeme n yaa woto. Donc yaa rẽ n kete tɩ wala Ramadaanã nina yikdame n tog sore yaa yi tẽn-kãnga n yak tẽn-kãnga n yi tẽn-kãnga n yak tẽn-kãnga la yẽ tʋlsmã ka baa fɩ yaa taharruban a rat n paam profitame n zoe tɩ b yeelame tɩ fo sãn be Ramadan pʋga n sogr sore voyage a zẽk n basa fo sã wa mikame tɩ yaa woto n sa yẽ yaa bũmb ninga t'a gɩdgame wa illa fo tõe n voyagame tɩ sã voyage ning wẽn-kɩsg sẽn ka be yãmb pa ne. Naam, rẽ n kɩte tɩ Wẽnnaam tõe n tʋma alayhi salatu wassalam la sãn ges Badr zabra a yɩ Ramadaanã kiuuga ra sẽn 16 daare arzũm daar wã nabiyaamã alayhi salatu wassalam a yii voyage wa a yii voyage ne lislaamba a b n ta sor wã b kaoom wa. Donc yõ fãa yaa bõe ninga n wilg tɩ sakdame. Naam, wilgame tɩ nafa sẽn paasd be hadɩɩsã wilgdame ned sã n ninga yamã n dat n yi voyage b yeelame t'a bõe a soaba loetame la wat n da gom tɩ looga fo na n loeeme hatta ida shara'a fi safari yuftir in sha a sã wa yi n kẽ voyage weoog masã a sãn dat n yiisd koom bɩ yaa rɩɩbɔ n kell n kao noorã fo pa na n yetɩ bɩ yaa voyage fo pa na n loe la fa yet fo ka na n loe yik n ta gaarẽ wã tɩ b yetɩ mobi le sãamem maa b yetɩ volla reportame ma fo n pa loe fo n pa voyage. Donc yaa rẽ n kɩta buudã sã n paam lislaam fo loetame la ra wa tog n kẽ so menga wala sãm pʋgẽ ye. Hadith yaa sẽn wilgdi tɩ b Bukhari tika lame n na n lebs wala bãngdb sãnda sẽn kisgi neb sãnda sẽn loe tɩ wala Ramadaana tɩ loeesa sãnda sẽn basd Ramadaanã loɛɛga so-toaka yĩnga tɩ yaa yẽ meng la Bukhari tik n wa na n wilgi a yaa dĩinã pa gɩdg ye a yɛrame sẽn goma yaa vẽenega la tẽegrã sẽn be be masã na n mikame tɩ waa commerçant tõnd-tõndbã sãnda opérateur économique rãmb sãnda nina meng nonga voyage a wʋsgo nina menga nongame voyage a wʋsgo bon tɩ nina meng sã wa getame tɩ yẽ sãn data nina menga non-loeera sẽn wat n na n wa tɩ yẽ bee voyage sãn pa Dubai maa ya Chine nina tõe n tɩ bee beena. Tɩ yãmb mi tɩ wala tẽn bãmba pa dĩn temse man kẽng wala sɩɩmde pa dĩn tẽng ye fa pagba la sẽn tõd pʋg rãmba n kẽnd be wã tɩ fo le noore tɩ be isĩndẽ wã n kiuugo maan kiuug yiibo n maanda fo sẽn let noor la fo rʋʋd bãmba wa fo ka kõs tɩ noorã na n manegame fo na n kell n basa lame fo sã n wa yir bis loe. Yẽ ka yel wɛ la yʋʋm fãa Ramadaane fo bee sɩnd n doba la yʋʋm fãa fo bee be n doba. Est ce que fo na n yã vɩʋ yaa n yaa le Ramadaana na nebã wakat bʋgɔ yõ yaa bõe ning n pa sakr kɔa yõ yaa bõe ning n pa sakre dĩinã pa yɩlgd lislaamba wa halala ye la ra wa tog n dɩke dũni wã baoobame n yaa n liismẽ alkiyom yella taoor kɔa fo me tõe n yẽlsa sẽn yɛla na yɩl fo me paam n tũ Wẽnnaam fo sã n yaa n dɩk Ramadaana gilli tɩ leb sĩnd n zĩ fo pa loe fo pa pʋʋs tara wiis ye pa qiyam layl ye Qur'an me pa modga kõn karem ye yɛla fãa gilli yɛl-sõma na n loog n basa fo tɩ b yaool tɩ Ramadan sã n paam yamba n wa tɩ loog falam yugfar lahu tɩ pa yaafa soab zunuuba a soab yõor paam bõn la yo-tɩgr gilli. Donc yaa rẽ n kete tɩ ratame tɩ ned fãa bʋʋga dũni wa yɛla Ramadaanã sã n kẽ la fo mengã rɩk vɩʋʋga n pʋɩ ne Wẽnde la a pʋɩ ne Wẽnnaam gafa tɩ yõ la bũmb ning sẽn nafd yamba alkiyom daare. Naam baab sẽn na n paase wala koabg la a naase baab sẽn na n paase wala koabg la a yopoe Bukhari yeelame baabu tawdi' ya baab sẽn wilgdi tɩ sakdame tɩ ned sã n wa sig yãmb n na n loog n yi voyage yãmb me yãag n tɩ pʋʋs Wẽnna sika laafɛ. Donc ratame ned sã n wa fo rẽngẽ bɩ yãmb me yãag n tɩ pʋʋsa Wẽnna sika laafɛ. Naam t'a yetɩ hadith n baas tus yi la kobs wai la pisnu la naase. وقال ابن وهب عبد الله بن وهب المصري أيلا قوامبوغا أخبرني عمرو كوم أم كبارهن تابندي عمرو بن الحارث المصري عن بكير رجل بكير هي عبد الله بن الأشج بيغا عن سليمان بن يسار يغير تابعي سليمان يا يسار بيغا وين يرسل بيغا عن أبي هريرة رضي الله عنه رجل عبد الرحمن بن صخر نينغ وين بيغا أنه قال أبو هريرة يلم يا بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وين نمتن توما توندو وين بو صلاة الربيين في بعث زما بوغا توما توندو في بعث أي في جيش سيدا سوكا لكن ان سوك توندو نانتو ميسون يمر تتن كان انت مرغ يله فقال لنا لا نان تنهو أن لغة أيلة تنيا إذا لقيتم إن لقيتم فلانا وفلانا نعم كان تقول سيغال زغل بيغا لا زغل بيغا لرجلين تقوم تيسم تي ربا يبو من قريش يقريش بغما نعم تقول سيغ بيبا يا سماهما تبيت نبي أن تقول بودا بيبا a pʋdar neba yiibã yʋya n yet tɩ yãmb sẽn yit so-toaka yaa bãmba b yiibã sababo la Wẽnnaam yetɩ m yiis yãmba Wẽnnaam yetɩ m yiis yãmba nisõ-kãnga la yaa kɩf n bãmba b yiibã yĩng sẽn yɩ Kureisi t'a pʋd b yɩya yãmb sã n tog n segba fa harriquhuma binnaare yõog b yiibã ne bugum tɩ b tɩ ki gilli yãmb na n yõgna bugmã n yõk b n sage hal tɩ b yãb n tɩ ki tɩ Wẽnnaam yetɩ tʋm b wotone yãmba ne la qaala yẽ poormã sã t'a yeele yaa thumma atainahu a sagra bãmb dũndo tɩ bãmb vẽe beoogmã sã n lebg n wa n na n kã taab n yiis misã wã tõnd waa nengẽ nuwaddiuhu n na n pʋʋsa au revoir tõnd me na n pʋʋsa tɩ yẽ me maan tõnd doaaga tɩ Wẽnna sikd laafɩ hina aradna alkhuruja wakat ning tõnd sẽn wa n dat n yi wa tõnd wa n na n pʋʋsa lame tɩ Wẽnna wilg taab ne laafɩ faqala la نبي عليه الصلاة والسلام يليا إني كنت أمرتكم مام دايما نساغل يمبا مام دايما نساغل يمبا أن تحرقوا فلانا وفلانا بالنار تيام هاي ينجن زبرا بيوغا زغلا لا زغل نبوم يوغيا زغلا لا زغل نبوم وإن النار لبنتي بوغما يا لا يعذب بها. Façon tɩ b rɩka n nams bũmbu. Illa Allah rallame tɩ yaa Wẽnde, Wẽnd bal n tõe n dɩk bugmã wã n nams bõn-naaneg. Donc bõn-naaneg pa tõe n dɩk bugum n namsa to ye. Fa in akhadtumuhuma, la yãmb sẽn yita, yãmb sã wa tog n yõk neb a yiib ning bãmb sẽn da togs yãmba, faqtuluhuma, bɩ kʋb yiiba, kʋ-yɩba la y ra yõog be yãmba ne. Donc hadisa waame tɩ yaa woto. Hadisa yeelame nabiyaamã alayhi salatu wassalam, nabiyaam tʋma zãma tɩ yaa délégation la a yãk n tʋmɛ mission tɩ b taoor soaba yɩ Hamza ibn Amr al Aslami radiallahu anhu. La yetɩ yãmb sã n kẽng yaa n na n kẽng wala bõe, yãmb na n kẽname n tʋg n ta zĩ-kãnga, y sãn modg y na n tʋg n yã neb a yiibu. T'a yembrã yʋʋr la Habbar ibn al Aswad, Habbar ibn al Aswad. A yiib n soaba la Nafi ibn Abd Qais. Ya kɩf n dãmbã yiib sẽn da be Qureshi n da be Makka. La sababa yaa bõe tɩ b yet b yõog b yiiba? D mi tɩ Badr zabra sẽn looge, Wẽnnaam sõnga nabiyaamã alayhi salatu wassalam, nabiyaam tõog kɩf n dãmba n yõg bãmb 60, la a kʋ bãmb 60 zab laagẽ wã. La sẽn yõga sʋka, b yeelame tɩ fo na n yaoa yõor yoodo maa f wilg lislaambã kom gʋlsgɔ yãmba ne. Donc nebã sʋka nabiyaam rɛɛm n zĩnd be, a bi-pugla Zainab sɩda Al-As ibn Rabi'. Donc wilgame tɩ yẽ zĩnd beene, yẽ sẽn zĩnd be wa. Donc tʋʋra sẽn wa n ta yẽ wã, b yeelame t'a modge n wa yao a yaool n pa tar baaf ye. Tɩ nabiyaam bi-pugla zĩnd Maka, a Zainab radiallahu anha, a wʋma kibare tɩ nabiyaam yeelame t'a sɩda yao n deega menga, sã n pa rẽ a soog n meng ka ye. Tɩ bi-pugla na n dɩk sɛnde a furo raare, a ma wa Khadija sẽn da ra n kõ n yaa sãnem sẽnde n na n kɩs wa kɩs nabiyaamã alayhi salatu wassalam, la b reega sɩda n pa lislaamã wa kõ. Rẽ tɩ dĩinã nan pa gɩdg nanda fo tõe n dɩka a biig n kõ ned sẽn pa lislaame yãmba ne, bala la furo zɩɩlem wakat. Donc yaa rẽ n kete b sẽn tall sɛnda n wata wa nabiyaamã alayhi salatu wassalam sẽn yã sɛnda, a nintãmã rʋʋgem, a tẽeba a Khadiga yelle la a sẽn maan kaalmã, la a tẽ biigã fut daare a ma wã sẽn namse n na n soagelga t'a kẽnga As ibn Rabi' nengẽ, t'a bool sahab sã n kẽ rẽnd n yeele: yãmb sã n yare, m na n basam rɛɛmbã zaalem. Bala yãmb ne sɛnda woto a tara histoire, yãmb ne sɛnda a tara histoire, la y sã n yare n basdame rɛɛmbã zaalem. Tɩ sahab sã yetɩ ayɛ sẽn ta Wẽndaab n ta yãmb daab, tõnd fãa kẽe beene, tõnd yarame yãmba ne. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam wẽneg n yeela rɛɛmba: mam na n basa fo Wẽnnaam yĩnga la a sad n be be, fo sã n ta Makka, fo na n soglga mam bi-pugla a Zainab n bao yʋgemde sẽn tõe va yaase, n bao rɩɩb la koom n kõ n yãag n yi tẽngã n wilga Madina sol la basa tɩ Wẽnnaam na yãaga t'a wa. Tɩ bala b kõ maam kibare tɩ kɩfr ka tõe n leb n zĩnd ne lislaam paka tõe n zĩnd ne kɩfr yɛse, la fo la n ket n be zɩɩlem wã ne wã basem biiga t'a wa. T'a yeel nabiyaamã alayhi salatu wassalam: m sã n kẽ mak laafɩ, mam sẽn dɩk sard ninga wa, mam me na n pidsa lame. Donc b sɩd basa lame a loog n taa Maka. A sẽn ta Maka, a pa gãan ye, a kell n bao bõn-zoamdga n sɩd na n soglge hal tɩ n yãa nabiyaam bi-pugla Zainab radiallahu anha n yɩɩs mak sooga. La mi tɩ bãmba b yiiba Habbar ibn al Aswad la ned sẽn da bi-bɛɛga n da kɩs dĩinã da namsã moemba, a bãngame tɩ nabiyaam bi-pugla teesda Madina, ned ka yãagde, t'a boola zoa a Nafi ibn Abd Qais n yeta wa yãaga tɩ b na n tɩ yõoga ned a yɩ bugum weoogẽ. Donc b gilame tɩ pagã sɩda pa mi tɩ ye, yẽ n wa lebg n basa mosã la b tɩ yɛka tɩ yaa kẽnda taoor soab meng la a Habbaare, la a zaoã me yik n na n yãaga lame tɩ zood yĩnga tɩ zu-beedã na n tɩ rʋba yãmba ne. Donc yaa rẽ n kɩte bãmb sɩd yɛka nabiyaam bi-pugla hali tɩ be tɩ pãba lame, hali n tuso t'a yɩ yʋgemdã zug n yak n lʋɩ, a re tara kẽeda pʋga tɩ pʋga sãam gill n daag hal tɩ ta Madina, tɩ nabiyaamã alayhi salam sõs n tɩ pa t'a yaool n wa paam laafɩ. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ nabiyaam sũur yik tɩ Wẽnnaam saglga bala bao neba tɩ b kẽng n tɩ maneg nebã yiibã n kõ fo tɩ manegba, la b sã n na n maneg me pa kʋʋd ne soog ye, yõog b ne bugum, yõgdb lame n kell n sẽb tɩ b wa tɩ kãb gilli yãmba ne. La rẽ kɩ tɩ b yeel yaa: in laqitum fulanan wa fulana. Yãmb sẽn sega zagla Habar bn Aswad wa fulana la zagla Nafi bn Abd Qais lirajulain ad yaa raopa yiibu min Quraish n yi Quraishi pʋgã la a sẽn yel woto wã wakat kãnga sammahuma a pʋda b yiiba baaba to n na n waka Bukhari me sẽn na maneg n pʋd b yʋya faharriquhuma binnari bɩ yõog b yiibã fãa ne bugum hatta tɩ b wa tʋg n maan kaalem qala yẽ poore t'a yeele thumma atayna yẽ poore tõnd waa nengẽ nuwaddi'uhu na wa pʋʋsa wẽna wat ne hina aradna alkhuruj wakat ning tõnd sẽn wa n dat yiiba faqala t'a yeel yaa inni kuntu amartukum mam da yɩɩme n sagl yãmba an tuharriqu fulanan wa fulanan binnar tɩ yõoga zagla ne zagl bugum mam da sagla yãmb woto tɩ sãn yɩ n kẽnge wa inna annara la bãng tɩ bugmã la yu'adhibu biha pa sõm n tar tɩ tall la n namse illa Allah rall lame tɩ yaa Wẽnde donc pa rɩkd bugmã n nams bõn-naanega rall lame tɩ yaa Wẽnde fa in akhadtumuhuma yãmb wa tʋg yõka Habbar ibn al-Aswad la Nafi' ibn Abd Qais faqtuluhuma bɩ kʋb yiiba kʋɩba la y ra yõogbe naam. Donc na fasem be hadith pʋga neenem nanda hadith wilgdame مشروعية التوديع عند السفر donc shari gãnegame voyage wakato fo yãmb yãagda neda yãmb yãagda neda bilfu yãmb me yiise tẽnga la y tɩ maana doa tɩ wẽna sika laafɩ tɩ wã ya bũmb ninga sẽn ya sũnna takadu takunu mahjura wʋsg fãa rat n baslem baa fo zakmã menga n yi sagl la pʋga Wẽnnaam tɩ tʋma alayhi salatu wasalam yɩɩm tɩ ned sã wa na n gesa n yik n na n loog nabiyaam pa zĩnd tẽng n pʋga t'a looye a yãagda lame n yi zaka noore n kẽnd ne bilfu n maana doa tɩ wẽna sika laafɩ donc alhaala yiime ya woto la rũndã nebã wʋsg fãa sẽn dɩ n tɩga moasã wa tɩ kẽna meng lebg semga yɩl n yik n yãag ned meng lebg toogo yãmba ne maana a sã n kẽeme yel ka be wẽna kẽes laafɩ la ket n dõbe a sãn pa pʋg taab la saada yaa tere la gɛta yaool n bas sũn-kãngã yaa yel-sõmda donc ned fãa na n modgame n maanda tɩ yaa sõma n na n paas biine b ratame tɩ sã n voyage la a soaba na n yi bɩ yãmb yãaga n yi tẽngã noore rẽ ket yã tɩ Madina boonde saniyatul wadaa saniyatul wadaa yaa tãn-bil sẽn da be Madina tɩ ned woo ned fãa b yãada lame n ta tãngã zugu n yaool n basa tɩ yẽ me sigd n loore fo me sigd n lebg n kẽed Madina tɩ boond tɩ tãn-bil ninga nebã sẽn seg taab n pʋʋsd be wẽna sik laafɩ wã donc n yɩs sũn pʋga ned fãa pʋʋsda a to la kos wẽnd n kõ la rẽ fãa yaa sẽn yeela yaa neda sẽn yit voyage la tog fo wã la nina sãn soos n yi n kad fo bãnga donc fo ka tõe n maana doaagame wa sahab sa yaa sãn ra yi yita so-toaka n wa yel nabiyaamã alayhi salatu wasalam saglem wɛ n na n yɩ so-toak la s maanemda t'a yetɩ zawadaka Allahu taqwa sẽn dabd zĩig ninga wa wẽna tɩ lok f wẽn zoɛɛga tɩ bala fãa sẽn yɩ so-toaka fo lebga ye soetãn tõe n peme lame tɩ kẽ rẽgd pʋga t'a yetɩ paase la yetɩ wẽna yaa fo zunuba la yetɩ paase t'a yetɩ bõe wẽna yẽdg n maneg poorẽ la gũ taoore donc ya doa wa donc dĩnã ratame tɩ maan tab doose tɩ sã wa na n yi wala so-toak pʋga hadisa nafa sẽn bee pʋgẽ yɛsa hadisa yaa sẽn wilgdi anna ida annabiy sallallahu alayhi wa sallama tɩ yãmb sẽn na ned sã wa namsa nabiyaamã alayhi salatu wasalam bimana hadisa wilgame tɩ nabiyaamã nongo fo sãn nams nabiyaamã n yĩn gõnga wa fo wẽe lame maa fo tõa lame maa fo tõbga lame maa fo yɩ sabab tɩ nong t'a yĩnga maa tɩ yaa gomd sẽn na n namsa sũurã maa fo yɩ sababo n tak nongo n taas nabiyaamã alayhi salatu wasalam kom dogdsa tɩ yaa pʋtʋʋgo maa tɩ yaa pagba b yeelame tɩ yujib lqatla fi lislam bãngdbã yeelame tɩ yõ soaba shari kõn so tɩ b yãka zuga fo sã n nams Wẽnde maa namsa nabiyaamã alayhi salatu wasalam maa namsa nabiyaam koamba pʋtʋʋgo maa namsa nabiyaam kom-pugli wa maa tɩ yaa pagba tɩ yaa menga kisg yĩnga wakat kãnga n bee bãng tɩ fo nengẽ shari sãn be bala b rɩta fo b rɩt f lame yẽ bũmb ninga sẽn yaa vẽenega alquran pa wẽnnaam inna alladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allahu fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina yãmb tɩ neb ninsi n namsd b Wẽnde la namsd Wẽnnaam tẽn tʋʋma wã ned na n namsa Wẽnda wãna yã fo n na n pʋga wẽn las tɩ Wẽnnaam diinã. Ned na namsa nabiyaamã alayhi salatu wasalam t'a sãn ket n vɩ ne gom yoodo la fo sẽn dat wẽng tɩ taa yĩnga maa fo leb n namsa menga kaalem poore ne fo sẽn na n yaal nabiyaam sũnna la a yaad nabiyaamã goama la a tʋʋma yẽ fãa kẽeda nonga pʋgã yãmba ne la. Donc fo sã n nams nabiyaamã alayhi salatu wasalam, la'anahum llahu fi dunya wal akhira, Wẽnnaam digb lame yiisa yʋlsg dũni ka kõn paam yʋlsg yɛse alkiyam me yʋlsg me kõn leb n paamba tɩ Wẽnd me na n leb n sogl n bĩng b lame nong sẽn yaa faag n nonga yõ yaa fãa bũmb ning sẽn yaa vẽenega tɩ Wẽnnaam yel surat tauba: walladina yuduna rasul allahi lahum azabun alim. Tɩ neb nins sẽn namsd Wẽnnaam tɩ n tʋʋm wakat fãa pa tekd n basdẽ wã n na n tɩ ki ne wã no-zabdg be neb alkiyom daare. Yaa rẽ n kɩtɛ tɩ hadisa loogã kaana nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yeele: man li bi Ka'b ibn al-Ashraf fa innahu qad aada Allaha wa rasulah. Tɩ yahud n da bɩ Madin tɩ boonda Ka'b ibn al-Ashraf n da kõmɛrsa kãsenga n da arzɛka n da yaa n lislaamba la a yaood yʋʋma ligi tɩ b tʋʋd nabiyaamã alayhi salatu wasalam hat wa tog n ta zĩig ninga nabiyaam sẽn wa yik nebã sʋk n yeele yãmb sʋka ãn n tar pãng n tõe n tog n ges Ka'b Ashraf yelle ãn na n tɩ manega n kõma tɩ bala a namsa Wẽnde a namsa Wẽnnaam tɩ n tʋʋm wʋsgo. Tɩ sahaabg yik n yeele Ibn Maslama yẽ yik n yeele yaa fo ratame tɩ m tɩ maneg bɩ tɩ yetɩ raaba yaa woto tɩ yetɩ yẽ pa yɩle yã mam tʋʋmde bala yaa mam zoa menga tɩ m nan ka more yɩ mam zoa mam le yaa more tɩ m ket n yaa zoodo la n dĩinã pa tar zoor kɔa dĩinã wã zoor ka ye sã wa lebg dĩinã wã rɩgl zoorã kɩrenga lebga Wẽnd la tɩ n tʋʋm yelle rẽ wã yĩnga yẽ na n manega sɩd manega lame wa darslam sẽn da loog wã. Donc yaa rẽ n kete tɩ ned sã n wa tog n namsd Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam wilgemda soab na n kẽesa a menga nin-wẽndelem pʋga a na n kẽesa a meng bi-beelem pʋga a zɩɩmã me Wẽnnaam le rɩka a zɩɩmã n lob vɩʋʋgo bɩ maana ned sã n koɛ wilgem tɩ alkiyaoomã geelg pa naagr yẽ soaba ye fo sã n kõ nin-kãngã soaba geelg pa be alkiyaoom daare sãn ka fo sẽn tar yel-sõng bala ned sẽn nams Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam. Yaa rẽ n kete tɩ wala nabiyaamã kom pugli wã alayhinna ridwanullah Wẽnnaam yɛl tɩ bɩ fãa yĩnga yãmb na n mikame tɩ nabiyaam kom pugli wã fo sã n fur nabiyaam bɩ pugla b yeelame tɩ fo ka tɩ n fur pag n paasa wa pag sẽn pa tõe n paam pʋg to fãa la fo sẽn yaa nabiyaam bɩ pugla la fo sẽn wa yaa ned wo ned bɩ pugl dũni kãnga fa tõe n talla pʋgto la nabiyaam bɩ pugla pa kõn so tɩ yẽ tõe n tall pʋgto ye. Yaa rẽ n kɩtɛ tɩ wala Sidna Ali radiallahu anhu a wa yaa Abu Jahal bɩ pugla n yetɩ yẽ na n tɩ bõosame n le furi yãmba ne tɩ nabiyaam yetɩ fo n get la pa tõe n modg yɛ rẽmba la mam mi bala sagl la yeelame fo sã n dat mam bɩ pugla tɩ bas Abu Jahal dẽnda fo sã n dat Abu Jahal bɩ pugla basa Fatimata wa la tɩ rɩka tɩ bala innahu yuribuha ma yuribuni wa yu'dhiha ma yu'dhini bala sũ-sãang sẽn tʋʋga yaa mam nabiyaam sũur n sãame ned sãn namsame yaa mam la sẽn namsa n nama maam me a pa tõe n lagm mam arzãn ye. Donc fo sãn maan tɩ nabiyaam biigã sũur sãam a saama sũur na n sãam donc yẽ lebga dĩin yel wa yẽ lebga dĩin yelle yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam pag sora. Donc fo sã n fur nabiyaam bi-pugla fo ka tõe n fur pagã to ye rẽ n kɩ tɩ sãn pa Fatima kaalem poore tɩ Ali yaool n na n fur pagb ka tɛka yãmba ne. Donc yẽ yaa bũmb ning sẽn yaa vẽenega. Sidna Usman me yẽ fura bõe a Ruqaya ne Umu Kulsum yãmba ne reng n fura Ruqaya tɩ yẽ maan kaalem basr zabrɛ t'a le fura Umu Kulsum yaa tɩ yẽ maan kaalem yãmba ne t'a yaool n tõog n na n fur pagba ka tɛk masã. Donc yaa rẽ n kɩtɛ tɩ wã fãa yaa bõe ninga yaa gũusg n be be ra wa tʋg n dãmse nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũurã ye bala sã n gẽ foosa fo yella sãama ya yẽ tikr yĩng la Ibnu Kasir sẽn yeele tɩ dĩinã gɩdgame tɩ ned ka tɩ n fur nabiyaam pagã võore bala nabiyaamã sãn looga Wẽnd pʋg solat telg bɩ a yĩnga fo sãn yõdg n dɩka pʋ-kõore yaa yãmb mi tɩ pʋ-kõore wakat fãa a sãn zĩ a pẽgda a sɩda sɩd ning sẽn be laasra la pẽgda baa fo ra dũni wã pʋsʋk n me n kõ n bee laasra bal la pẽgda ba nebã ka pẽgd ned sẽn vɩ wa n ki wa la pẽgda wakat kãng n sa yaa fo sãn yaool n dɩk nabiyaam paga t'a wa zĩnd n tẽ nabiyaam yell n pẽge sika be tɩ ra taar sãn be ne wã fo na n kisge nabiyaamã fo sã yaool n kisg nabiyaamã fo dũni yõogame laasr bõname rẽ ket tɩ Wẽnnaam pag sora tɩ wa azwajuhu ummahatuhum nabiyaam pagb yaa yãmba rãmba yãmba tõe n dɩk n fur ye bala ned pa tõe n fur le paam laasr me n yĩn ket tɩ Wẽnnaam pag sora. Yãmb rẽ nabiyaam maana kaalem alayhi salatu wassalam tɩ Aisha tar yʋʋm 14 wã. Yãmb rẽ sãn da nengẽ na zĩmã furu wa la a zĩnda woto n na n tãage yʋʋm ka tɛka, yʋʋm 40 la zapa. Yãmb rẽ n yaool na maan kaalem bala ki yʋʋm 54 higira wã, donc yʋʋm 40 la n vɩɩmda. Donc wãnde fãa yaa bõe yĩnga? Yaa nabiyaamã burkĩn yĩnga ra kãsge la Wẽnnaam sẽn gõa nabiyaamã alayhi salatu wassalam zaka rãmba. Hadith gomam tɩ yaa Habbar ibn al-Aswad la Nafi' ibn Abd Qais, bãmb b yiiba n pãb nabiyaam bɩ-pugla t'a yak n lʋɩ t'a pʋgã sãam, tɩ nabiyaamã sagl tɩ sãn paam b yõogb ne bugmã leb n wa yetɩ b ra yõogb ye kʋɩɩb bala rĩnga bãmba tuub n bɩ yalla b kell n paam yellã pʋga hal n tog n tãag mak pakre bala sahaab sa sẽn kẽnga pa paam be b mi tɩ b maana yella bala mim tɩ a kɩba ra tõe n taa nedãmã dĩin bala mim t'a yaa nabiyaamã la yaa pʋ-toog n tar bãmba me tɩ b zoe na n bao b menga. Donc b ra pa gõod yaare pa tõe n yẽ ye. Rẽ n kɩt masã tɩ tãag mak pakr yʋʋmde wilgem tɩ Wẽnnaam yãka ne 15 n sõdb yʋya n kõ nabiyaamã alayhi salatu wassalam yetɩ yãmb sã tʋg n mik bãmba zĩig ning bɩ kʋba Wẽnd meng yetɩ b kʋba f wa me dũnug zĩig ning kʋɩɩba. Yãmba ne la tɩ b yetɩ baa yãmb sãn mik b lame mutaalliquna bi assar lkaaba baa b sãn tʋg n gar kaaba peenda bɩ yaa pɔgã t'a n gom ne Wẽnd kʋɩɩba la y bas yella ne Wẽnda b wẽnemã sẽn yaa n de zĩig ninga. Donc n pugl wa yiib n da naade pagba yiibu bãmb me ra yɩɩd n tʋʋda nabiyaam la diinã n dɩtẽ kɔa bãmb me tɩ paam bãmb be n maneg beene habaar bee taoora bala yẽnda be lise taoor wa a mi tɩ b rata rãmb wã yaa a zoeem wa b pa paama ye a zoe n dɩka saam sor bala yẽ mi tɩ paama kɩba nebã yikame wã a rɩ pugla a pa tʋl n yãls ye la b yeelame tɩ geld fãa habaar lebga lislaamã dẽ neb sẽn yetɩ b koɛɛ wã pa paam n koe Wẽnd n yetɩ b koɛɛ la n yaool mi tɩ yãmba na n paama ye va ne Wẽnnaam yella. Yãmba ne donc sari wã gãnegda woto yãmb me maan ne tɩ Wẽnd me kʋrda kʋrdgo. Donc a habbaare a tubã mak pak n loogr poore yẽ me soos n paam n deega sasda hat tɩ be t'a dĩinã manegem ba Imam Ibn Zubair sẽn yeele t'a maan higira n kẽng Madina n ta nabiyaamã alayhi salam leb n na n pẽg nabiyaamã sõma tɩ nabiyaam sũur yɩ noogo hat t'a sãn zĩig fãa geta nabiyaam ninga sũ-noogã sẽn tara yetɩ a tɩ sãn de kika wa yɛla ka sõma dɛ yaa jahannam bu-tẽnga ra hakika ra yelle sãn pa yẽ me sẽn da tẽeg zoɛɛd ne Wẽnd sõngr wa ra yell bala da laasr tɩ fo zĩim yaa zi-zaarle. Donc la sẽn tuubã yaa b yeelame tɩ sahaab sara tʋʋda lame sahaab sara tʋʋda lame yetɩ fo pa nin-tɩrg ye bala zɩɩlem wakat menga yaa nin-tɩrg pa maan pag wa zabr pʋg menga fo ka maan pag ye. Donc b zãngda la wakat fãa t'a zẽka yeela n togs nabiyaamã alayhi salatu wassalam nabiyaam yeela yaa in sabbuka fa subbahum ned sãn le wa tʋʋd fo me tʋʋsa n lebs la yetɩ rũndã tɛka mimam zĩnd zabda wa. Donc sahab sã me fãnta ned fãa yõka menga n baa habaar tʋya. Donc a habaare d goma yeela y bãng t'a Wẽnd sãn sakɛ tõe n be arzãna inchallah Wẽnna kẽer fãa beene. Donc ninsaal fãa yaa baasgda gɛta innama al a'malu bi khawatimiha tʋʋma yaa baasg la Wẽnnaam gɛta pa sɩngra ye ned fãa kos Wẽnnaam ne baas neere Wẽnna kõt fãa gil baas neere. Hadith pʋga b yeelame tɩ bõe tɩ b saglb lame tɩ b sãn kẽng n yõk b yiiba bobo yõogb ne bugum n le wa gɩdgba yetɩ innahu la yu'adhibu binnari illa Allah fi riwaya illa rabbuha wilgem tɩ pa sõma n nams ne bugmã sãn ka bugmã soaba sãn ka wẽnde. Yãmba ne tɩ hadita yaa sẽn wilgde tahrimu ta'dhibi binnari mahma kanat aljarima. Donc wilgem tɩ b gɩdgame ra wa tʋg n dɩk wala bugum n na n sɩbg bũmb ye maa rɩk n sɩbg rũnga maa bõn-naanega baa sẽn tʋm tɩ gãnga sẽn wa n yaa to-to bugum pa tõe n dɩk n kʋ ye wẽem wʋsg fãa gara woto yẽ get tɩ pa sõm wa tʋg n yõoge wala wagdre sẽn zuk wɩɩfo maa zukã motɛɛre maa kẽer zak n dɩk bũmbu tɩ yãmb yõka bal n kell n na n bao pĩnã rãmba n na n kell n sãma n ninga bugum yõ yaa bõe ning sẽn pa ãdem-biilem tʋʋm be dĩinã zabda da yel bãmba yõ yaa criminal tʋʋma l'islam sõm n zoe zãaglem kazalika kẽeda beene wala wagda zaala maa wakat ninga couper de route rãmba baa b sãn yõgba Wẽnnaam welga buud alqur'ana pʋgã surat al-Maida إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Donc bãmb tʋʋma la woto Wẽnd yetɩ b tʋm to-to wã Wẽnd pa yetɩ b yõog wa yaa rẽ n kɩte tɩ wala yõod nebã ne bugmã dĩinã gɩdgame. Tɩ b yetɩ وسائر المجرمين, nin-wẽns sẽn be zamaana gilli, baab sẽn wa n tɩ tʋm tɩ nare, yãmba tɩ n yõog ne bugum ye, yãmba tɩ n yõog bũmba ne bugum ye. Maa sã da rɩk essence n zags n yõoge, maa sã da rɩk acide n ning neda. Bon, wã fãa yaa dĩinã gɩdglem, dĩinã gɩdga yel bãmba. Donc ned fãa ra wa tog n gãng toadg ye. Fo sã n maan tɩ gãng toadga, sokr n be Wẽnnaam nengẽ alkiyom daare. Yaa rẽ n kete tɩ pa sakde ned wa tog n yõog neda ne bugum ye. Bala bõe yĩnga, bugum yaa Wẽnnaam n so. Wẽnd me n dɩkd sẽn dat n kẽes bugumã yãmba rẽ la fo wa rɩka n na n yõog bõn-naanega, b zabda yel-kãnga. Rẽ n kɩt fo sãn da kẽ pʋgẽ n da sõng tɩ b yõ wagda zĩ, Wẽnnaam la s tuubi. فمن تاب تاب الله عليه. Sã n tuubi, Wẽnnaam deegdam. La fo sãn kell n na n continue me, bãng tɩ Wẽnd me tõe n wa sok lame wala alkiyom daare. Yaa rẽ n kɩte tɩ masala wa a yaa yʋ saab bãngdbã neng. Wẽnd me n yeele tɩ rɩk bugum n yõog bũmba, a pa haram ye. La b ratame tɩ fo basem na yel tɩ yaa sik n meng ne Wẽnde wã yella, a pa haram kɔa. Tɩ bãmb me dalil dãmbã yaa bõe? B yeelame tɩ b rẽnem dalila wilgdem tɩ bõe, Ibnu Abbas, Sidna Ali رضي الله عنه, a sẽn wa n be Kufa, Iraq wã, yãmb yãnname tɩ zanadiqa, الغلاة من الشيعة الزنادقة, wa neb sẽn tar yɩ diin n bas diinã, b wa n yeelame tɩ Sidna Ali la Wẽnde, tɩ b kãag taaba ba me groupa wada la Sidna Ali na pʋʋsame n zĩ, tɩ b sũ taab n yã sẽn gɛta la sokb tɩ yaa wã la me tɩ huwa yẽ wa tɩ yetɩ bõe, yetɩ huwa wɛ yẽ bala hu n be yĩngrã wɛ saala tẽng naaba yẽ la sẽn wa n zĩka wa la sok tɩ yãmb gẽemda tɩ ayɛ tõnd yaa laafɩ fo bal la Wẽnde, Wẽnd ka be n yir fo wa t'a yetɩ yaa sɩd bɩ yaa zĩri, tɩ be tɩ sɩda n dat n maana Ali sujuudu tɩ yẽla Wẽnde, tɩ yẽ n be yĩngrã n le wa maana meng n transforme wa na n tõnd ka Ali bal la Wẽnd, Wẽnd ka be n zĩra Ali ye. T'a bãmb wẽmba tɩ b na n sagl b n gom ne b monko tɩ be tɩ hakika baa fo kʋ tõndo yaa fo yemse. Yãmba ne إن تعذبهم فإنهم عبادك, wa sãn sɩg tõnd me fo yemse, zunub ka wa tɩ a yella t'a woto la t'a kɩ tɩ b na n kɩbg boko, t'a kɩbg bok Bagdad n kɩ tɩ vʋɩs raada n same t'a yõgl bugmã tɩ kul yĩngri t'a yetɩ sã n yetɩ maam la Wẽnd bɩ kẽ bugmã wã t'a kɩ t'a kʋmbr na n yõgba n sagd bugmã tɩ pusde tɩ be tɩ tõnd sakame bala mi fo sãn kẽ tõnd tʋmd ne bugmã la a rat n fãa la kẽ wa zoe. Wẽnnaam gel ninsaal menem n ta zĩig ninga ge ninsaal sẽn na n menem n tʋg n ta degré ninga wã. Hadida wa Bukhari ka tɩ n yiisa yãmba ne dãng rẽ kɩta yeele: إني إذا رأيت أمرا منكرا. Wakat ning maama Ali wa ya yel sẽn yaa yel kitg la laoongã zakr tɩ b wa rɩk sob ne yel n dogl maama Ali: أوقدت ناري ودعوت قنبرا, yõgda n bug kẽenga n bola kũmbr t'a sagba, b sagb la gil beene zĩ Wẽnnaam ges neba. La Ibn Abbas رضي الله عنهما, Ibn Abbas yẽ wa n yiibã Makka n togl n kẽng na n dɩka Ali n ta tɩ yaa Ali sẽn na yõog bãmba tɩ pa kaoose tɩ Ali togs kibara la yel Sidna Ali yaa hakika mam sãn na zĩni ka fo ba yõod be, mam sãn da be ka fo kʋʋdb la ne sʋʋga. Bal nabiyama عليه الصلاة والسلام yeela: من بدل دينه فاقتلوه. Ned sãn tɩɩmã loɛɛg la a diinã, maneg yaa kʋʋba ya ne sʋʋga la ka bugum wa. Wa illa nabiyama عليه الصلاة والسلام gɩdgame n yeele tɩ pa sõm n dɩk bugmã n sɩbg bõn-naanega rãllame tɩ yaa bugmã soaba. Ali yetɩ fo ra bee yɛ fo sãn da wa pĩnd yaa tõnd me ra pa na n tʋm wa yaa yõog la bõem sã na dɩk n wilgi tɩ ra yõoga من باب التواضع لله, yaa gãneg n meng ne Wẽnde. Wa illa pa yeta sora pagame, pa yetɩ bũmba yaa sẽn gɩdg ye. كذلك n na leb yãame tɩ asar n wa tɩ أن نبيا من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام, tɩ nabiyaamã yɩɩnd zĩndi la nabiyaam kãnga b yeelame tɩ wã قرصته نملة, gũur n dũm nabiyaamã yembre, gũur n dũm nabiyaamã yetɩ sũurã yike t'a kell n sagla a poorẽ zaba wã tɩ b kell n tɩ tug gũurã roogã ning bugum gilli tɩ Wẽnnaam yeel yaa: هلا نملة بنملة هلا نملة واحدة. Baa fo sãn ka sugr me yaa baa yaa gũurã yella sã yõk n yõog n lebe saam wã la fo yaa yõog roogã gilla yãmba ne. Lakin في الحقيقة wẽmba yeela mam ka dalil dãmbe, bal nabiyaam ning sẽn yõoga wa asara meng rata gẽesgo baa sãn leb n tabende. Bon, هل شرع من قبلنا شرع لنا? Ya usula wẽem n sokra. Nabiyaam dãmb shari sẽn da loog pĩnda a tʋmda tɩ shari wã pʋg bɩ a ka tõe n tʋm ba. Bal hadis sariha wã waame wilgdi tɩ wala yõ soaba a pa tõe n tʋm ye. Kadalika Ibnu Abbas me a le yeela Sidna Ali bãmb sã n dag n paam foto tɩ fo na n ka yõog zanadiqa wã fo ra pa na n yõogbe fo ra na n kʋb la ne sooga. Donc wãnde fãa yaa sẽn wilgdi yõoga ba sakde. Bãmb le yeelame tɩ dalili sẽn be be tɩ ra wa yembr la nabiyaamã alayhi salatu wasalam tʋma t'a kẽng village a yembre tɩ bala rao n be be tɩ wakat fãa tigimde neba n tʋʋd nabiyaamã tɩ b yog vẽeg a sãn leb n yã mor pag sẽn loogde a yõkda lame n bɔ ne pãnga tɩ kibara t'a nabiyaamã alayhi salatu wasalam fa ba'atha rajula a tʋmsa rao a n yeela yaa in wajadtahu hayyan faqtulhu fo sãn tɩ miketa a ket n vɩɩme koɛ ne sʋʋga wa in wajadtahu maytan fa ahriqhu binnar la fo sãn dat n re kiime bɩ kell n yõoga ne bugum. Yõ me la bãmb me dalili la fãa ka dalil dãmb sẽn dabne fãa ka dalil vẽense n wilgdẽ tɩ bugum tõe n dɩkame n wa tʋg n sɩbg ned ye la a rẽ kɩ tɩ tẽeg taaba wala gũuri rɩk wala gũura n yõog kũuri maa sal n saase maa fo zĩ n yõgd bõe wala zõosa n lobd bugmẽ wã fãa yaa yɛl sẽn ba sakr kɔa fãa yaa yɛla sẽn ba sakr ye yaa rẽ n kɩ tɩ baas ne rũins n leood b sɩɩda wã shari wã ratame tɩ yãmb sãn tar sor ning yãmb sẽn tõe n tũ n leo sɩɩda n da valgb ne bugmã yẽ sõma n yɩɩda bala mi b tʋʋma yaa bug zõosã la b wɩɩd ka pidga tɩ sĩa yɩ loog pa bugmã meng wa pa bugmã meng ye yãmba la fo sãn pa tõe masã tɩ sora to ka be pa yet fo yõgb ne bugum ye fo n dat sɩd ne la pa rɩ sɩɩda pa kẽr arzãn la teem tʋʋmd wa me bɩ taaga teem tʋʋmde. Donc yaa rẽ n kɩtɩ sɩɩda rɩɩba pa yet fo ra rɩ ye la sra yõ sĩa ye sĩa yõoba yɩlgem la fo me tʋʋmdã pʋga ne bug zõosã wakat kãnga a bug zõosã n wisiba yẽ yaa toore yẽ bũmb ning sẽn yaa toore bal asar dãmb n wa tɩ Ali radiallahu anhu t'a pa yõ zanadiqa wa t'a ya bug zõosã n kẽb tɩ b ki bãmba fãa yaa goam sẽn ka maneg fãa gil yaa goam sẽn ka manege sɩɩra wɛɛngẽ la asanid wɛɛngẽ naam la rũndã Wẽnnaam yʋlsã wa sɩɩda leooba a tara tʋʋm teedo sãn kẽnge tõe n paam n daame fo me masg f menga n kẽ n bõod sɩɩdba la fo basdba tɩ bãmb me yegda yẽ fãa yaa sẽn sakde nina sokdame tõnd tar école karen-dot n be be bõ tɩ tɩɩg tõe n be be tɩ sĩa wa tʋg n sig beene bõ tɩ yãmb sã yaool n basa a tõe n wõma ba kambã wakat ninga bõ yẽ yãmb maanda wãna bõ n tẽeda yãmb sãn kẽng wala sapeur pompier rãmb ninge bãmb me tara no-kẽnda bãmb sẽn dɩkre n wata tɩ tɩ ningdba tɩ b loog yẽ fãa yaa no-kẽnda sẽn maande yãmba ne la ãmba yõog ne bugmã n ning sã sãn kelg n loabga bõ yẽ dĩinã ka pɛgɛ ye dĩinã ka pẽge wala yel-bãmba ye. Naam donc tɩ hadisa nafa sẽn bee pʋgẽ hadisa wilgd n bala l'islam ra wa tʋg n yõog bũmb ne bugum ye bũmb pa yõogd ne bugum ra rɩk bũmb me sẽn vɩ n ning bugum ye baa yaa bũmb sẽn pa rɩte zem tɩ yaa bõn-paka zem tɩ yaa waafo zem tɩ yaa nanga fãa yaa bũmb ning sẽn gɩdge bala pa zʋg-sõngo ne fo rɩka n wa na n yõog bugmã ye. Naam baab sẽn na n paas koabg la a nii Bukhari yeelame baabu sam'i wa ta'ati lil imami ya baab sẽn wilgdi tɩ saglame tɩ fo kelg neere la fo sak n pʋg sagle ne zaman taoor soaba nong zaman taoor soaba yãmb na n kelga goama la rɩka goama n kẽes tʋʋm pʋgẽ n sak n pʋga la yaa na mi tɩ yẽ me sagl la goama yaa sẽn sakr kelgre. Naam hadith n baasd tus n yila kobs wai la pisnu la anu Bukhari yeelame qala haddathana Musaddad ya yeele sõsa ne tõndo hadith mora Musaddad ya Musarhad biiga qala haddathana Yahya yẽ me yeelame sõsa ne tõndo Yahya bnu Sa'id al-Qattan an Ubaidillah rẽgne Ubaidillah nengẽ annahu qala haddathani Nafi'un tɩ yẽnda yeelame tɩ sõsa ne maam tabi'i wa Nafi' عن ابن عمر رضي الله عنهما رغي عبد الله يا عمر بيغا وين يرد بيبا عن النبي صلى الله عليه وسلم رغي النبي امنين وين صلاة الغباء. وقال حدثنا محمد بن صباح بخاري لي سنة محمد يا صباح بيغا قال حدثنا إسماعيل بن زكريا يما يلا من سنة إسماعيل يا زكريا بيغا عن عبيد الله رغي عبيد الله نيني عن نافع ترغي نافع نيني عن ابن عمر رضي الله عنهما. D Abdullah ibn Umar nenga wẽnd yaa be-biiba عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال رغل نبيام نغا وين بو صلاة الغلبة يلما السمع والطاعة حق. بيلم تفهم تلق تاول صم غما لا يبوغ سغلي آيات تلا آيا واجبة آيا حقي ما لم يؤمر بمعصية. تهام بسغل نز وين كيسو تهام بسغل نوين كيسو. فإذا أمر بمعصية وهو تغن سغل نوين كيسو فلا سمع كلا صنكبي ولا طاعة pour me kale bembe كلا كبي pour me kale bembe. نعم نوع حديثا نبي عليه الصلاة والسلام أولي دتون بلا poron da ma kira to dam gwama ni dine ne ngana woto ba ne ba fa ba to yi taw damba ne ba fa ba to yi poron dam ne ba me biya sha'ir hayla ne ba vi ba to manare la surata lahu to han kana taw dam hanan tabe taw dam me ka tenta te manare te ha zit ba me tawra me randa me ya bangra ndigre li tawra yolonta ti taba manare donc yari kite te haditha ya wuli bala أن السمع والطاعة حق واجب لولي أمر المسلمين. يمكن أن تقول صبا قوما ليس كم فوق نوين سهن ديكا. ويلم تيا واجبا. فيام يقد يتيلا فساكم فوق. تهمني كم تسأل يم ندين توم. أهان سأل يمبا نهم بالقرآن. أسأل يمبا نهم ولا حديث فوق. وكر كان يا واجبا تيام ساكم فوق. يهان فوق يتلا ذنوب. Ba nen kita hadith nan pʋgẽ waaga nabiyaam alayhi salatu wasalam wilgi fo sãn sak n pʋg dĩin taoor soaba yaa maam nabiyaam la fo sẽn pʋga fo sã n pʋg maam me yaa Wẽnnaam la fo sẽn pʋga la fo sãn leb n kɩs taoor soaba yaa maam nabiyaam alayhi salatu wasalam la fo sẽn kɩɩsa fo sã n kɩs maam me yaa Wẽnnaam la fo sẽn kɩɩsa yã bale donc taoor soaba a pʋgba zaame ne sẽn zem alquran la hadith la n get Wẽnnaam yeele wa atiu llaha wa atiu rasul وأولي الأمر منكم. ساكن بوغي وين نام ساغلي لا ساكن بوغي تنتوما ساغلي لا يمتاو الدمبا بيدي بوغي تاو الدمبا بمعنى لأن طاعة ولي الأمر بلا تاو سق بوغبا أزان وين نام دندا لا نبي عليه الصلاة والسلام دنا أيرا توسا بينا. Donc pour de blâmer سامي كما تب ساغلم تي بدين بار بوغبا وين يبن صبا يام de kelagbi yam da le pour sagle tɩ b sã n wa sagl ne wẽn-kɩɩsgo tɩ b sã n wa saglge ne wẽn-kɩɩsgo wakat kãngã yãmba na n pʋgã bɔa wala b sã wa modg nebã tɩ b tʋm rɩba maa b modga nebã tɩ b ges n bas dĩinã tʋʋm ninga la n daana pa na n le boole ye yãmba ne maa b modga nebã n wa tʋg n yet tɩ b bõe nebã fãa na n kẽ lona be wa tõobo yãmba ne maa lotori wa tɩ tẽngã paam ligdi sã wa lebg woto yãmba na n pʋgã bɔa sã wa lebg woto yãmba na n pʋg bɩ donc yɛl sẽn yaa wẽn-kɩɩsgo yãmba na n pʋg zamaana rãmbe bala bõe yĩnge Wẽnd n so yãmb la a sobã fãa la fo sã n zoe nebã n yõsg Wẽnnaam sagl la yaa Wẽnnaam yõkda y fãa gill wa Wẽnnaam yõkda y fãa gill la sã n mikame tɩ fo zoe Wẽnd n bas nebã Wẽnnaam kõta fo yiib zĩiga baa f wa n kẽng to-to fãa Wẽnna kõt fãa yiib zĩiga na n paas tãab n soaba b yeelame tɩ sã wa mika mosã tɩ zamaana zãadba b sagla yãmb ne saglle la b sẽn sagl yãmb yel ninga wa a ka be Qur'an ka be hadith ye a pa leb n yõsg dĩinã sẽn saglame ye yaa dũni wã na maneg zĩ-kãng me yaa tɩla tɩ yãmb kelgba yaa tɩla tɩ yãmb pʋgba donc pʋgba ye zĩnsã yi yaa b sẽn na n sagl tɩ be a Qur'an la hadith n yaa tɩla tɩ pʋgẽ b sãn leb n sagl tɩ ka be Qur'an la hadith la yaa wẽn-kɩɩsgo yaa tɩla tɩ base la b sãn sagl yãmba ka be Qur'an ye ka be hadith ye la yaa dũni yɛla dũni wã na manege yaa tɩla tɩ yãmb pʋgẽ ya woto la moẽmba sẽn yeela ya rẽ n kɩt wala y soapa yaa tẽngã naab sã yaa tɩla tɩ b yã y soape bõ tɩ justice gãneg yel bãmba fo da yɩ tõnd fasmame y soap yaa bida t'a n fõ n loogde wala yõ yaa fitna la fo rata wa yõ yaa fitna la fo rata yaa rẽ n kɩt baab rãmb na n waame wilg ahlusunna waljamaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam ne sahabsa b yãna sogo la b sẽn wub neba zamaana sã wa lebg dũni yaoogã tɩ nanamsã yaa wẽgdba l'islam tara yɛl sog zĩig wa rẽn dĩinã wilgame l'islam ba tar parti wa ka yetɩ l'islam ka maan politique wa faam gomda sõma l'islam ba tar parti tɩ wilgem tɩ bãmb naab la woto na-kãngã sãn loogã bãmb pa le be ne naaba ye yẽ ka be ye. Bal nabiyaamã alayhi salatu wassalam a yeela goam pʋga: wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, baa wa modg n dee yãmb taoora n zãada yam sẽn yaa habashi yamba modgrã yaa bõe, yaa sẽn dee ne pãng wa. Donc sãn dee ne pãnga, nabiyaamã tɩ bõe, kelg ya sagla wa la y sak n pʋgã tõoda tɩ wẽn-kɩɩsgã sãn ka bee pʋgã. Donc dĩinã pa yãg pag tɩ fo tik n bee ye. Naamã sẽn da bee wa yaa fo rẽnda, sẽn le loogã tɩ le wa fãa ket n yaa fo rẽnda. Dĩinã sẽn data zamaana gãn laafɩ tɩ lislaambã tũ Wẽnnaam. Lislaambã tɛka yaa woto, lislaambã tɛka yaa woto. Donc lislaoongã gɩdgmã ra wa yɩ n tee wa tẽng na n pa teegr wa teegrã yaa bõe. Bala yãmb sãn tee tɩ Wẽnd pa sõng yãmb, bala ka yɩ tɩ bãngdbã be yeele ned ka be n yɩ n tee tẽng naam tɩ Wẽnnaam sõng be taarɩs histoire pʋga karme Ibn Taymiya sẽn sɩf n tɩ taag tɛka. Donc Wẽnnaam sõngrã ka nong n bɩd be. Donc yaa rẽ n kɩt moasã tɩ ratame wala yi grève rãmbã n yõoda. Dĩinã pa rata ye, dĩinã pa rat yõoba ye. La dũni wã tõodã pʋga b kõo nebã sore wa, dũni wã tõodã pʋga b kõo nin-buiidã sore tɩ b tõe n wilg wilg sũ-sãang ne tẽngã naaba. La dĩinã yẽ ka be wa sã dĩinã n tar pãng yaa yẽ pa tõe wa. Yãmb na yãa neba tɩ b maan naabã pʋ-peelem tɩ b wilg naaba la b wõra t'a sak n pʋgẽ. La yẽ sã ka be n sã lebg ned fãa na yik n deega haki wakat kãngã zamaana sẽn da tigim no-yɛnga tɩ yaa ne-yɛng n zãad neba bãng tɩ wakat kãnga sécurité wa na n fãagame. A sã n fãage, yãmb tõog n le yõgna t'a wa a lebgda toogo. Yaa rẽng dĩinã gɩdge nin-yɛnga sẽn na n namsd zãma ne zãma sẽn na n yik n na n tɛɛga tɩ yɩ sabab tɩ yãmb da tara soaba fãage yẽ lebgda fitna moasã. Donc yaa rẽng gɩdg sãn fasem shari wã sõma, shari wã pa tar naaba n yet tɩ bãmb bee ka ye. Naab sẽn wa fãa dĩinã beene, lislaam me bee naam sẽn wa ya neng ning fãa. Yãmb pʋgda lame tɩ sã n mikame tɩ wẽn-kɩɩsg ka bee goamã pʋga la a sagla wã pʋga, la sã n sagd dũni yɛlmẽ tɩ ka be dĩinã pʋga wakat kãnga la pa yõsg dĩinã ye, pa namsd yãmb dĩinã ye, yaa tɩ la tɩ yãmb pʋga rẽn gɩd bõemba yik wala pa tãnda yelle, wala impôt wã yaoobo la zẽng sẽn pa rẽnda fo yaoodame, fo yaoodame. Bala yaa sẽn na yɩl n maneg vɩɩmã yɛla so yaa rata be manegre logtr yɩ data meebo la zẽng sẽn pa rẽ fãa fo na n yaooma yẽnda fo pʋgdame, yẽnda yaa bũmb ninga sẽn yaa manegre. Sãn gom waliyul amr yella sãn dat d fasmã zug sõma wẽma yeelame inda wurudi khilaf fi qadiya aw fi mas'ala a yame tɩ b yãk taoora ning taoora võr yama yãmba wa zĩnd yãmb majorité wa n na n vote wala la loi bɩ ya bũmb tɩ yãmb tak taaba n pa wʋm taab n yõs taaba tɩ b yet tɩ bõe fa qawluhu yabuttu lkhilafa tẽngã naab koɛɛga n wat n yãk yãlsg zĩiga ya woto la b yãk taoorã võora. Donc yãmb sãn tar taoor soaba wala biro maa tẽng naaba tɩ yãmb maa réunion yõs taaba tẽngã naab n wat n tɩ yãkd koɛɛ ning sẽn data n wẽ taab la yẽla tʋmda ya yõ la dĩinã sẽn gom taoorã võora. La nina sã wa tee masã tɩ yaa b yaa pa rɩɩgd mam gom la fo la ãna, fo la ãna yaa tɩ pa rɩɩgd fo gomda. Yãmba yõ saab sã wa bee n sa yaa naabã pa tõe n dee ned baa ye gom wa a geta goma yiiba goam ning sẽn tɩ na n maneg yẽ la a maneg zamaana nebã gilli n yãk yẽnda. Sãn mikame tɩ n yõb taabã koeesa baa ye ka manegd yẽ la zamaana a lobdame la a bao toor n tagsg n tʋme. Sãn zemse, Wẽnnaam kõta la yel-sõmde a yiibu, sãn pa zemse a yaa reeda yel-sõm yɛnga ya wa hadɩɩsã sẽn goma la yaa wẽn-zoɛɛ sẽn bee gõe tõoda rɩkr pʋga tɩ d kot Wẽnnaam wẽna yaafd zũnuba, wẽna reegd fãa bil tuubgu tɩ wala zãma yaooga yãtame tɩ wakat ninga ra sãmbã maanda tak n taare ne dĩinã taoor dãmba maanda tak n taare ne dĩinã taoor dãmb tɩ d gom wakat fãa. A sahaab same a rab ra pasahab menga n pʋgda tɩ yaa sagl la yĩnga pa rẽ bãmb ra tõe n takame la ka tar yõod ye, pa tar yõod ye. Yãmb sãn ges yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam nabiyaam maan sẽn gɩɩmda la a sã n ta mina a pʋʋsa zafa dakara yi la a sar ya yiibu sãaf ya yiibu ka woto la a sãn ta arfa wa sidna Abubakar me yẽ me sẽn deega a tʋma woto n wa n da sidna Usmana a khilafa wa sɩngre a sãn dag n ta higiimda Arafa masjidu Namira wa wɩlem tara yɩɩme n pʋʋsd rakara yi la a wa n tiig n wẽ pʋʋsd rakara naas naase zafara naase lansara naase sãafa naase ha tɩ saabsã fãa wʋsg sũyã sãam n yɛla fo waa ne tʋʋmde reng taoor dãmba sẽn pa tʋma ye ha tɩ kibra t'a Ibn Masud t'a be Iraq la a yeel yaa a sẽn ta Iraq la Iraq rãmb soaka fo menga zĩnd higiimda n basa Usmane t'a na n pʋʋsda fa ne lansar la sãaf rakaara naase. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam pa tʋma, Abubakar pa tʋma, tɩ yẽ wa tʋmda la yeel yaa alkhilafu shar yõ saab yã wẽng dĩinã zakẽ la yetɩ mam sẽn na n pʋʋsra ka ra yiiba wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam la Abubakar sẽn pʋʋsa la Umare yẽ n noom maam n yɩla Usman Dakara naasa la mam sãn welg n pʋʋs yaa mam welga zãma wã dĩinã me waame n dat tɩ tõnd naag taaba ya yĩnga yaa la sahabsã sẽn tõd n welgra. Donc ya rẽ n kɩte wʋsga fãa wala sãmba vĩimd n yẽg bãmba dĩinã pʋgã. Donc pa sõm tɩ yel wa tɩ yãmb yik n teeg wa yɩ sababo n na n kẽes zũnuglga wala lislaamã zãma sʋk ye. Donc ned fãa basda rẽnda la a pʋg taoor dãmbã sẽn dɩk noor ning baa ka da fo raabo fo me ne digde dĩinã na kẽng taoore bãmb me nengẽ yaa pʋgto ned fãa tara keoor Wẽnnaam nengẽ. Wẽna yaafd zunuba, Wẽna reeg tuubgu n zemse, Wẽna kõ rɩɩd sõmde n wãng so zĩig ninga Wẽna yaafdo kot Wẽnnaam bãad dãmbã Wẽna kõ laafɩ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.